Adam le Evi a kon, Pathen in athutepsa, gol teni na chung lhonna, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Na lenkhompi gol le pai, nu le pa, u le naote, kalhau ve samna khangdong. I lenkhom lai niu sunga, i kilungnom mona ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem in sukhen tahen. Nasana khang lhon kalhau ve gol vana a. Hinkho sungin Pathen janggopna hi lhon hi. Geldoh jing lhon in tia kavailhau ahi. Sumil lhon hi in tia kavailhau ahi. Adam le Evi a kon, Pathen in athutepsa, gol teni na chung lhonna, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Adang se chu kihoupi sa ahitai. Anung ding mo nung kan lo ba ne lo te na kan lo. Pathen mapuina jal a, damsel a, mopui ho, nahung lhun jiuvin, kipa umin. Hichun hatlou le lhasam kihen lang hijongle, kin, nahung vailhunna, taona, kin hin ing ting, Pathen hing, Pathen na in tao tin hing te. Phat tin jousea kikhel ti neilou, ngailutna dimset vana um ka Pau Pathen. Kin a vaikunte ho jouse nangin, mounu hin chule, houbung mite ho hin, hiche muna kona houbung mi che ho hin, nangin damtah a. Hiche mun nan lhun jeh in kakipah nam lou pi theng kahin thangvah nahi. Pakai Pathen hatchungnung pen keiho a konin imacha bol theina aumpon, nangin mailam a ka program te ho jong lolhing tah a kachelhah theina diuvin, nangin neimapui kit diuvin jong napanpina kahin thukit nahi. Tahsan jong khom le kahin nei diu ahi. Nangin hiche kin a kimangcha ho jouse dinga an neh tilot kasim te ho jouse hi nangin neisuh thei diuva, tahsa le lhagao va phattheina, damtheina kachanna diuvin, Pakai nangin kaneh kadon te ho jouse neisuh thei diuvin, nakhut a kahin lhangdoh kit nahi. Damtah neipui peh lhon nan anga kipa thu in seiya, kamailam va dinga napanpi kangaina, kahin thumna te ho jouse kalhenna la neingaidam a, kathumna le kataona chang kabonchauva la phatthei neibohpeh diuvin, hijeh a eingailou a hing jing ka Pakai Jesu mina kahung tao nahi. Semdin Eden hon a Pathen thilgon, Adam le Evi nu le pa nasemin, ana lengkhom lhon bang, iteni chunga nu le pa hi dingin janggopna gingthei achang lhon tai tunin maicham a hin, inlai damsung a chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhung kei jing, jui jing lhon in. Nalha lhon taina, sa le khang tuni, van khanai pen in, sung lungsim khom dingin, chung Pathen janggop, machang lhon tai tuni, kilungset le kingailu to dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhung kei jing, jui jing lhon in. Pathen in nalung tup lhon molso hen, amjang talhon in kon joi tamtah hin ding. Chung Pathen vangbohna chang jing lhon in, chengkhom lhon in hilai damsung in. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhung kei jing, jui jing lhon in. Hiche hi, hitia katup tu, Gollhang Gogo vin. Mi disa boarding jeh ahi, houbung te koma, kipana jal a houbung te kithopina ape ahin. Hitia, hiche houbung dinga katup tu hi tuni in, Gollhang Gogo vin hiche ahin pen kakipah val uve, nupi ho jouse kakipah uvin, mi jouse jong kipah e. Hinkho a dinga kalungset pen, hinkho a dinga kadeilhen pen, kalungthim le katahsa pumpi nang kape. Hinkho a dingin kahin sang e, chungmang Pathen thutep dungjuiyin, kalungthim le katahsa pumpi nang kape. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, vanjal in kahin sang e ko, ngailutna bulhing set pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Chule jou mi ngaicheng dalha, Damsunga dingin kahin jon e, numei thalhom le lunglhom kima nei ve pha. Gam thanom jen kahe thim e, nop ni hihen lang hijongle, akhon ni geiya kangailut jing ding nahi. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul lhingset pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Christian insung minu le mipa, mopohna chu ichang tai tuni, Pathen le ahoubung mithengte asunga. Pathen thu hinna ikitepna, phatthei channa tina hung hihen, Christian insung nomtah hin semdoh na dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul lhingset pumin, kahina jouse tunin nanga ding. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul lhingset pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Kahin pe tai. Kahin pe tai. Ito soh kei tau hite. Pastor Central Church, Pastor Mangjapong in phatthei boh thandohna neipeh kipa um inte. Ei ngailu ka Pau thengtah Pathen, nikho ho le phat ho hinkho damna neipeh toh kilhona, tunia hiche kholai sung, houbung sung, adeh a insung, tunia hiche nahouin theng sunga hitobang kichenna thudol a nahoudan thenga kinte ho mang thei dinga, mun chom choma kona neipuilut uva, Adia jong, mounu le moupa jong, nouvin theng sung, kin lahna ding mun theng sung ahung lut thei tah jeh in, kakipah uvin, chujal in jong nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai hatchungnung Pathen, tuni kin kanei diu le ka program sung u hi, eisanoh phau lam chom chom umlou hi la nalungsetna noiya kin hin la ding nalhachapu ahin, insung mite ho hin, ahung kikhom chang kahiuvin. Kaphat u ahin, keiho kahiuvin, ka program ho jouse hi nalhachan nakhut thenga kahin lhan in ahi. Eisanoh na phau le eisuboi umlou hi la, nangma thangvahna le vahchoina puma kaphat ho hi kachai theina diuvin tin, nakhut thenga hin lhangin, Huhhingpu Jesu Christa min nacha nakoma kataovin ahi. Amen. Tu phat tah hi, insung minu a kona maicham luidohna phat hintin, Pi Vannem insung minun phat hin kilah le kipa minte. Kipa ni anei in, kah ni anei in, nop ni anei in, genthei ni anei in. Hinla tuni hi, mu theilou mun tin gam tin a, hesohna le genthei thu mi tamtah um intin, lungdon koisetna mi tampi um inte. Ahinla, tuni tu phat tah hi, keiho insung mite dinga jong kipana ni ahi. Khosung, vengsung, houbung sung, lhangsung dinga jong tuni kipa nikho ahi. Hiche na chungchon a chun tuni a, damsel a Pathen in, keima ho insung mite jong, chate ni jal a, lungngaitona le toh le tham kanei uva kipan in, lunghesohna le lungthim kichatna tampi akinei in, keima kahin kaneipu ahin, taona lhasam louhel in kana mang ding ahi. Akah eisuboi umlou hel in tuni nikho kipana chu ahung lhung tan. Jin le vei a, lhangsung mite ahiuvin, gamla pipi a hung kon sopi le naote ho ahiuvin, keiho insung kipana jal a neihin kipapi khom cheh jal uvin, nabonchauva chunga kakipah in kipa thu kahin sei in ahi. Hijeh chun hin sei be jep talang, kei le kaneipu hin Pathen in vavaipi hon hi chapa nga le chanu thum ahin, abona hi get ahin, ahinla, ko ahin, numei khat le pasal khat in idalha hon in tuhin pasal li le numei ni toh kamu khom in. Tunia hiche ikipanau hin semdoh, chapa Gogo hi, chapate lah a athum channa chu ahi in ahi. Hijeh chun, kipa nikho hijeh in kei jong gel themlou, sei themlou hijongleng, chang khat chang ni kahin seina chu hintin, keiman kipana jal in maicham kahin. Insung minu a kona maicham simna phat kichai tan, tu phat hi alang alang a kona seiphatna lekha simdoh phat hintin, hiche hi agoma, Pa Tinthang Houbung Secretary in phat ahin lah ding hintin, tun aman phat le mun chun kilo tale kipa um inte. Amasa in hitobang phatseina lekha ho simdoh thei a um jeh uvin, amasan Pathen thangvahna kahin pe nahi. Office of the Muolvailoh Baptist Church, KBC, Kuki Baptist Convention India, Gambih number 17, Chassad, Kamjong District, Manipur. Tuni date 7/1/22. Recommendation, seiphatna lekha, Gollhang le Goulen Haokip, Gogo, son of Pu S. A. Khulun Haokip hi, Muolvailoh houbung sung le khosunga manchah pha, gollhang kihilna thei tah le Pathen dinga hinkho mang jing khat ahi. Houbung lamkai ho le mipin achesa phat sunga ama hin dan, chon dan le lamlhah dan akive in, houdan thenga ajinei mo nading ima aumpoi tia Pathen le mipi anga kahin phondoh u ahi. Ama chungchanga het dinga kilom ho. Amin hi ahile S. Letgoulen Haokip, Pa min S. Bulun Haokip, nu min Vanem Haokip, apen ni Red 28, 1987. Houin a akipui ni date 30/8/1987. Tui ni 31/12/2010. Tuilutsa Reverend S. L. Lamkeng. Pathen mapuina jal a, Pathen mapuina le vangbohna chang jing tahen. Houbung lhacha S. Tinthang Haokip, Houbung Secretary, hichu chula houbung a kon ahin, chule numei langa hi ahile, hin sim kit ding hinte. Kuki Baptist Convention, Central Church, Chassad, Gambih number 17, Chassad, Kamjong District, Manipur. Date 6/1/2022. Seiphatna. Nungah Hatneiva Haokip, son of Thangbugin Haokip, Pathen phattheibohna jal a nisim 6, tolbol January 2022, Thursday nikho a houdan thenga kilhahna kin aneina ding chungchanga KBC Central Church Chassad sunga permanent member khat ahi toh kilhonin, houbung lhacha Deacon Board hon jong gelkhomna akineijin, phatsahna le hetpihna akineijin, houbung sunga lasah, Bible simlam hihen, chapang ho vetjuina lam hihen, chule chondan khandan hijongle, mi pontho tah, vetjui thei tah, nungah khat ahin, houdan thenga kichenna kin aneina dinga, houbung mite jousen achunga kipana sangtah akineijin, Pathen in akiheng neina dinga vang le ham hinboh jing tahen. Penkum, date of birth ahile, date 30 May 1996 ahin, tuilutna hi ahile 19 May 2013. Class 6, class 6. Class 6. Chule Lungkhothang Touthang, Secretary, Central Church Chassad. Pastor Mangjapao Haokip, Pastor, Central Church Chassad, hichu numei langa ahin. Tin ha chu chan chai tai. Alang alanga houbung seiphatna lekha simdohna phat le pehdohna phat chu houbung secretary pu a konin nei tauvin, kipa umin, aban hi kintheng phat hung ding tan, kintheng pun phat te hon kilah dingin, Pathen loupina chang pumin phat te ho kilah dingin kou tauvin ahi. Phat pha hoitah te ho Pathen in eipeh thei lhonin, houdan thenga kigopna, kichenna kin nei dinga, Gogo le Vahboi jong Pathen in phatthei boh lhonin, tuni nikho a hoilai mun hijongle Gogo le Vahboi ngailutna jal a ahung kalsong ho jouse chunga kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Chule Pakai lengpi leiya katohkhompi ja umtah Pastor Mangjapao, kei a dinga jong ka senior ahin, ka guide ahin. Ama hi tua hi Central Church Chassad a Pastor a um ahin. Chule Pastor Ngampao, ama hi Molnoi a Pastor a pang ahin, ama teni chunga jong kipana kahin phongin, Pathen in itaona te ho ana sangin, tukum jong kum thah ahung hi toh kilhonin, Pathen in damsel cha a kum 2022 mu thei a i um tauvin. Tuni hin ka vet a hile kum thah chibai bol jong i ki um mai thei diu hin, abol lou lai jong i um mai thei u hin. Hiche jeh chun eiho jouse thalheng in keima tah in naboncha chung uvin kum thah chibai Pakai Jesu Christa min in kahin bol in ahi. Tuni hi ka kivet toh chat a hile, kei hi kin thempu a jong ka pang in chule, insung mite a dinga jong tucha khat kahi kit in ahile, mi khat le ni in asei in, chule eiho khosunga, Molvailup khosunga haosapa, insung bepan jong ahin sei in, kin na chei chei ahile na van na kisut ding, champai na kipoh ding ahin tin, sagil na jut pei pei ding ahin tin. Hijongle tuni chan gei hi kahung nia pat a ka vet in ahile, ima jong kabol behseh poi, bol theina jong kanei pon ahile, amaho jong eihethem mama jeng uvin. Kasei ma bangin eiho khankho custom dungjui a hin i vet a hile, tuni kho ho tabang hi ken kin kalah dinga jong chu kagel a hile, kiphat lam kakisa mama jengin. Hijongle Pathen in eipeh u, chule KBC kivaipoh dungjui a hin, gambih sunga kin um teng ahile chun, Pastor pa in, ama in, ahithei chan a chu phat alah ding ahi ti thei kilhon in keima jong hitabanga chan loupi tah te ho kachan thei jeh in, naboncha chung in jong kipa thu kasei in ahi. Chule hilai gambih kahung um a pat a hi kei a dinga jong athum veina ahitan. Hiche tabang, keima hina ima hijong lang hiche tabang kin loupi tah ho, kin theng ho bol thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Bible chang hin sim katin, Genesis bung 2, chang 18. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anom poi, ama kithopi dingin, akingainatpi dingin khat sempeh inge kate, ati. Athuteng Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh hen lang. Tuni nikho hi kin loupi tah a, houdan thenga kin nei thei a, bol thei a imu hi ipi jeh pen tah ham iti ahile, hiche lai muna hung tou teni, amani jal a eiho jouse jong ihung kikhop thei u ahin, hiche jeh chun amasapen jong amateni chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Amani hi ahung kingai nikho hon a pat a hi thoh hat tah ahi. Pang jing hon chu hiti ahin. Chule, eiho hetlou a hi itiham khat a, mitlhi long pumpum a jong ahin thoh hon hiding ahin. Gunchu tah a, hitia chu amani jong pan alah jing hon a, seiphatna toh kilhon a, hitabanga amani jong Pathen ging puma pan alah hon a, tuni nikho a hi amani jal a eiho jouse jong ikikhop thei u ahi ti hi, amani jeh ahi jeh in, amani chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Chule Pathen thu a ihin simdoh toh kilhon in, kichen kiti hi mihem phudoh ahipon, idan bona Pathen in ana phudoh. Hichu tuni chan a eihon ijom jing u ahi. Hijeh a chu kichen kiti hi thengtah le jana neitah a bol ding ahi, ti hi Genesis sunga jong imu uvin, chule Hebrew bung 13 chang 4 sunga jong imu uvin ahi. Christian te kichen hi phat chomkhat na ding ahipon, hinkho lhunga ding ahi, ti hi Matthew sunga jong imu uvin ahi. Tuni nikhon jong amani jong hi pachatna sangtah ipeuvin, ijeh inem tia ahile, amani akingai meimei dinga ahi hon poi, hinkho lhungkei dinga kigellhahna ahin nei toh kilhon hon a amani jong hitabanga kin loupi tah te ho aman thei hon ahi jeh in, amani jong Pathen in phatthei aboh hon toh kilhon a, hiche Pathen thu a kona jong tunia iseidoh nom u hihen lang. Chule, hiche kichen hi thinan akhan tilouva akhan thei ding adang thaneina kipe lou ahi, ti hi Rom bung 7 chang 2 a pat chang 3 changa jong imu uvin ahi. Chule amateni akankhom ding chu ipi ham ti ahile, amani jong ahet jingsa jong hintin, ngailutna kiti hin, thuchang hin, amani chunga hi vaihom ding ahi ti pa hi, iseidoh nom ahi. Hiche chu mun dang pi lou ding ahi. Hiche ngailutna chu ima jouse sanga Pathen in eiho eingailut bang uva amani jong khat le khat kingailut hon ding, chule ngailutna kiti hi asang pen le chungnung pen a akoi jing hon ding ahi ti hi iseidoh nom ahi. Christian te kichen thudol a Bible in ipi asei em ti jong hi chomcha kaseidoh nom in, thisan kineipi sopi toh kichen lou ding ahi ti hi, tuni in jong ibonchauva ijah diuvin jong kadeisah khat ahi jeh chun kahin sei ahin, hiche hi eiho Pathen chate in jong, hiche hi ichepi u ahi jeh hin, tunin jong ana geldoh kit u hitin, chule milim hou tahsan kibahpi lou toh kichen lou ding ahi ti jong hi, Deuteronomy sunga jong imu uvin. Hiche tu ikhang sung hi vet teng uva ahile, mi tamtah hi, tahsan chom toh akicheng jong aum tan ahile, hiche jeh chun hiche Pathen thu toh jong kitoh lou ahi ti hi, tunia athah beh a igeldoh kit diuvin ideisah uvin ahi. Chule ajeh a pasal in numei dang ajonpi lou ding, chutima chu numei in jong pasal dang ajonpi lou ding ahi ti hi Matthew sunga jong imu uvin. Chule ji khat sanga tamjo neilou ding ti jong hi tujing kah a le tu phat tah jong hi iseidoh nom un. Hiche hi Pathen thu a kona jong kiphal lou ahi jeh chun, ji khat bou nei ding ti hi eiho Christian chaten ichepi u ahi ti hi, iseidoh nom u ahi. Chule aseina langa isei nom u chu, ajoa Bible chang isim bang uvin, amani khat le khat akithokhom hon a, chule ngailutna neitah hi amalam hinkho hon a hi hinkho aman jing hon ding ahi ti pa hi Pathen thu a kona chomcha iseidoh u hen lang, Pathen in athu ibonchauva ding phatthei bohpi tauhen. Tuin, houdan thenga kichenna phat inei diu ahitah jeh in, moulang le mounu Pakai mina hung dingdoh dingin hetsahna kahin nei e. Ipi ni bonchauvin kipana vetsahna jal in khut beng u hite. Chapa Letgoulen, nangin Vahboi hi ngailutna thengtah a hinkho lunga dinga kichenpi dinga nakitep ngam hinam? Henge, kakitep ngam e. Chanu Vahboi, nangin Letgoulen hi ngailutna thengtah a hinkho lunga dinga kichenpi dinga nahin jot hinam? Henge, kahin jot e. Kipa me. Tuin moulang in nakitepna thucheng kanung hin jui dingin kahin hetsah e. Keima Letgoulen in nangma Vahboi hi. Keima Letgoulen in nangma Vahboi hi. Dan thengtah a. Dan thengtah a. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Ka kisanlut nahitai. Ka kisanlut nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Thinan eikhen. Thinan eikhen. Masang se lhonin. Masang se lhonin. Na ngailu jing inting. Na ngailu jing inting. Na jan jing nange. Na jan jing nange. Tin Pakai minin. Tin Pakai minin. Na koma. Na koma. Ka kitem e. Ka kitem e. Tun, mounu na kitepna, na thucheng kanung hin jui dingin kahin hetsah e. Keima Vahboi nangma Letgoulen hi. Keima Vahboi nangma Letgoulen hi. Dan thengtah a. Dan thengtah a. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Ka kisanlut nahitai. Ka kisanlut nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Thinan eikhen masang se lhonin. Thinan eikhen. Neikhen masang se lhon in. Na ngailu jing inting. Na ngailu jing inting. Na jan jing nange. Na jan jing nange. Tin Pakai minin. Tin Pakai minin. Na koma. Na koma. Ka kitem e. Ka kitem e. Kipah in, tuin khutjem kibuna phat anei lhon ding ahi e. Tun nangni kikah a nakitepna lhon melchihna le hetjingna dingin, moulangin nakhutjem chu mounu khut veilam meiu a hinbu peh dingin kahin hetsah e. Letgoulen, nangin hiche khutjem hi kakitepna hi hinkho lhungkeijin jui lhungkei nange ti melchihna a nabupeh hinam? Henge, kabupeh. Tun mounun nakhutjem chu moulang khut veilam meiu a hinbupeh dingin kahin hetsah e. Vahboi, nangin hiche nakhutjem hi kakitepna hi hinkho lhungkeijin jui lhungkei nange ti melchihna nabupeh hinam? Henge, kabupeh e. Kipah e. Tun moulang le mounu khutjetna hung kituhto dingin kahin hetsah e. Nani lhona Pathen le ahettoh mipi masanga hinkho lhunga kicheng dinga tahsan le thutah a kitepna melchihna a khutjem peh le lahna bol lhon toh kilhonin, Pakai lhacha keima Pastor Paominthang, KBC number 17 in Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina nupa nahi lhon tai tia houbung le state thalenga phondohna kanei ahitai. Hijeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Mipi ibonchauvin ikipanau vetsahna jal in khut ana beng cheh uvite. Tuin moulang le mounu hin dilsu dingin kahin hetsah in, chule Bible, Pathen lekhabu chunga akhut angap lhon dingin Pakai minin hetsahna kahin nei e. Keiman mipi ho jouse thalhengin, amateni dingin taona hin nei kate. Hingjing Pathen, Hepa, nalungsetna kachang uvin Pakai, naphatthei jal in tuni nikho in jong Gogo le Vahboi jong Pakai, nangma ging puma hitia chu houdan thenga Pakai kin nei thei a um tah jeh in, hallelujah tin namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, amani hi Pakai nangma in, Hepa, amalam hinkho hona Pakai nangma in nalamkai jinga, phatthei naboh a, hitia chu Pakai cha le nao jong nangman pa nasah ahile, nangman nagonpi dingin tin, napanpi nangaichat nachang nabon in kataovin ahi. Kilungsetna le kingailutna hi Pakai amasapen a apat ngai ahi nati bangin Hepa, tunin jong pasal jong achangseh a mong thei ahipoi. Hitobanga chu numei jong achangseh a mong thei ahipoi, amani jong Pakai. Hiche apalai tah a monna ding hon chu hoiya ham itile Jesu Christa bou ahijeh in Hepa. Tuni nikhon jong hi amani jong hi Pakai nangma in phatthei naboh dingin, amalam hinkho hona Jesu Christa nei puma Pakai kalah sonkhom jing ding hona, kilungtoh tah a Pakai khat le khat hitia chu kithopi toh a hi Pakai hinkho aman thei hon na dingin nangman phatthei naboh dingin tin nachang nabon in kataovin ahi. Chule Pakai, Hepa, tuni nikho hi nangman Pakai kipah tah le thanom tah a neimusah toh uvin, amani jong amaban hinkho hona, hitia chu nangma dinga kipah le thanom tah a maicha kasem jing thei hon na dingin phatthei naboh dingin tin kataovin ahi. Chule insung mi hoa kona kipana maicham ansem jong hi Pakai nangma in phatthei naboh a, nangman namalsom dingin tin nathangcha nabon in, pehdoh le lhandohna kanei ahi. Loupina vahchena jouse kapeuvin, Gogo le Vahboi dinga kathum kataona te ho, navan laltouna kona neisanpeh diuvin Pu Jesu Christa namina katao ahi. Tuin kichenna lekha simdohna kahin nei ding ahi. Baptist Convention, this is to certify that Mr. S. Letgoulen Haokip, age 34, son of S. Haokholun Haokip, and Miss Hatneiva Haokip, age 25, daughter of Mr. Thanggin Haokip, were united in holy matrimony on the 7th date of January, the year of our Lord 2022, at Molvailup Baptist Church, KBC number 17, by Pastor Paominthang Haokip. Chule amanin jong signature sign ahin bol lhonin. Witnesses, Lettinlen Haokip of the bridegroom and Hatneining Haokip of the bride. What God has joined together, man must not separate. Matthew 19:6. Tun keiman amani pedohna hin nei kate. Mipi ni bonchauvin kipana jal in aven u khat in pe kit ute. Keiho phat chu chan tante. Kipa umin, boina imacha lou bei in kin thengte ho chaina phat nei tauvin. Ibonchauvin kipanau vetsahnan khut ni beng soh kei leu kipa umin te kin thengte ho chai jal uvin. Tu phat hi labung phat hung hi ding ahin, BYD Molvailup Baptist Church, nahon phat hin kilah ding kouna kahin nei tauvin ahi. Phatah in jong la kakihil man pouvin hijongle kakipana jal uvin, mi jouse lah a kichen jal u hen ti chu kahin sah diuvin, chumasang chun keiho in, ka u Gogo hin U Vahboi ti tang katin, Vahboi na, amani hi keiho in, kipa thilpeh neo khat kanei nom uvin chuchu Secretary pu in hung peh peh uvin tin, keiho in kaphat u hichan chun ana kilah tauvin. houlimna phat, houlim phat hung in tin, insung mi upa phat a houlim dingin, Pu S Achang Haokip phat kahin pe nahi. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Once again, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯉꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ invitation card ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ pastorꯁꯤꯡ, church leaderꯁꯤꯡ, ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ politicalꯒꯤ, socialꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ, ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤꯅ arrangementꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯌꯥꯏ, ꯐꯝꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕ, ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕ, inconvenienceꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯥꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯕꯤꯕ, ꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MDC memberꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? Honourable MDC ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? Thank you for coming, sir. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ MLA, honourable MLAs ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable MDC, OC, Chassad, Kamjong, ꯑꯗꯨꯒ Major, ARKM, ꯀꯔꯤ, ICꯒ ꯀꯣꯡꯀꯥꯟ, ꯑꯗꯒꯤ CO ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯖꯩ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ, once again, thank you for coming. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ Welcome speech tua limna thu kasei a chu iba ijao soh kei uve te. Thusei sao, tailou, tailou. Kan sung a kon, khulai a kon, jet le a kon. Ka kiphalam lheh jeng in iti jong kasei ding ta. Hijongle tunia seilou chu seilou ding ahi ta jeh chun, themkhat vang chu kan sei ding hinte. Keiu insung akhal khal kiti tale, Insung khat chu i nam chung chun in. Ka pului u Limchung chun Maokot te chan mana jong e ti ka pa. Amani a kon in ka pute mi ni a hung. Amana ko ka pute mi ni a kon chun ka pate ho mi thum a hung um u. Mi thum jong chun pute Telsing te mi ni na jong in. Amani, amaho thum a kon chun keiho khang hin pasal get toh sopi numei khat pi ka um uvin Pathen lungset in. Pasal get lah hin ka ve na hile Guhmin, pute Telsing te, anam kim in ka jou tauve. Changlei te, Monlui te, Kuchi te, Kuchi te, Maokot te, ti ding jouse, kei a noi Maokot te. Hichun tunia ka jon teu hi midang hile ka nupa teu hi ding ahi. Ahi. Pute Telsing te ana hi kha ta hi chun ka pute u ahi thotho in, ka nupa teu jong ahin, ka pute u jong ahitai, ti hi tamcha khat kichen i bol u ahi a chu. Kichenna a insung thu tamcha chu kan sei ahi. Kipa um kasa le jingin, i chennau gam hi kei dinga ka penna gam ahi. 72 kum in chilai kang lhung uvin, Molvailum a kum 10 ka cheng uvin keiu. Tua ka sei pasal get ho kultu a in khat kana cheng uvin. Ina cheng khom uvin, Pathen program ti ding tin kum 10, 83 kum chun, insung program, phungpi program ti ding tan tin keiho in kana dalha un, hijongle ka sopipa, ka naopa hi ahung cheng jing nalai in tuni chan gei. Ken ka gel le midang gel hi themcha khat akibah louna khat chu, insunga ka seitan sopi ho hi mun chom cheh a cheng henlang, achen chen nau hi i khun kisim thei le ti hi kei ka nopna khat chu ahi. Abangin mun khat a chen khom teitei ding ho chu iti jiuvin. Ahivangin ken ka deidan vang chu, hichea ka sopipa chen jong hi ka khoa ka sim ahi. Ka kho jong hi sasa ahi. Khat jong Chasan a cheng henlang, khat jong Phai a cheng henlang, Moreh a jong khat cheng henlang, i che le lhunna lungdong nu beh kium le ti hi kei mi vahat kahi. Khat jong khu Churachandpur a cheng kit henlang, i kihom khan henlang, district headquarter jousen kicheng le ti hi ka dei ahi. Hijeh chun chulai a ka sopipa jong hi koi tabang in gel leu chun, kho sema kom kom tena ti leu ken um thim thim in ta. Tuchan gei a hi ka ti kham kham jing a. Ajeh chu anom in, i khosa jong ajeh chun i hung le maljin hilouna teitei ding hi. Ipi a chu ngam ti le, lulu na chen jeh a hi, akihung le i kho hin maljin kihilou ahi. Ti chu themcha khat chen ding hi thu la ka sei nom ahi. Tuni hin kipa um kasan, Phai sunga kona hung, Churachandpur langa kona hung, Moreh langa kon, chule mun chom chom a kon, kiti tale aning ka kisei hijongle, tulai hin thu mo sei sei jong tia nam. Gamtin kisukhom hi insung mi mukha lou lou jong tampi kimu. Kipa um kasa lheh jeng. Ipi chu hijongle, nan gel khoh uva, keiu, ka kipa niu, nei hung kiloppi uva, i kipa khom u hi. Eiho jouse dinga kimutona khat jong ahin, Pathen natong jong nahiuvin, thilpha bol jong nahiuve, ti chu kan sei nom in. Achaina in, Vahboi, Lungsang te, jana kahin pen, kangailutna chibai jong kahin bol, nang gei jeng ham chibai jong kibol man ta hi. Amaho hi kei sotna, chilang chen nop lai pat na, oi Pu Dothang hi, aban ban a hi, atam te hi, amin jong kichin phai u poi. Jan hi chun kasei in, nasopi ho min 1, 2, 3 sei te kiti le, asei thei lou min te kati. Exam porikha fail ta min te kati. Pathen lungset in pasal tamte hi. Chule social mi ahi soh kei uvin, Pathen lam a kipe uvin, gamsung a ngailu. Hitabang Pathen lungsetna chang, mi homthoina chang, amaho tabang nupa kinei kha chu, insung mi vangpha kakisa uve, ti jong chu. Jan hin kin hin lap leng, phat ipi hi jong leu chun, chasana chu kipa thu chang khat beh sei ding kati ahi. Ahin kan lap diu tapon. Hijongle tunin, Vahboi insung mite, anu amin, apa amin, vangset um khat in, pate ho khat chun, kala khat chun eina dalha u ahile, anom mo na hivangin la, chuchu disturb jong kibolsah tapouvin, program ho Pathen in chilha uvin, kipa um kasan ahi. Hichun, tuni hi Pathen jong ilungset uvin, gal le tol, thusuk, lasuk, chom chom, aumpon, hiti hin ikikhom uvin, kilom tah in, Minister pa, kin ala in, chuteng le adang ho jong, ti hin itoh soh kei uvin, Pathen nacha ho jong apang uvin, eiho jouse jong ipang uvin. Hichun, tuni hin, Pathen in lolhinna eipeh uve, ti chu avel in kasei nom in, sei ding hi tampi um jongle, ken jong sao sei tapong katin, abana thusei ding, lasa ding hung um intin, hichun Pathen in lam eipeh uvin tin, tunia igop teni u jong, hampha lhon intin, kachate ni jong. Hitichun vang le ham Pathen in pe mai tahen, ti chu kasei nom in. Chule achaina keiyin, keiu family ti ding tan tin. Kei insunga kona, kaji kachate jong ahung uvin themkhat, kimang kakikim pouvin hijongle, hung henlang, kipa vetsahna in thilpeh neocha cha chu bol uvin katin. Chuchu kathusei min la lim lou nan, iti ham, am lou jong pon. Pon hi hin kisil khom lou in tin. Hin sil khom kit lang. Pon ve vang chu ve khom kei hilou ding ahi. Pon, ka insunga ka monu ka ngailut vetsahna a, hiche hi kahin bol u ahin, lim hung kilah uvin katin leng keiu program hiche chu achaina hi ding tai. Lim hung kilah uvin nge le, lim la. Ka kipah e, chan chu tante, Sibai da luisin jari. Thank you. Abana hi houlimna, aban bana hung kitol ding ahin. Tu phat a hi, insung mite phat, insung mite langa kona houlimna nom nei um a le, phat hung hin tin, chua dinga hi pute ni kigot diu hinte. Jam tah, tuna kin thingpu a in panpi, chule Chahsat Central Pastor, Molnoi Pastor, chukit le ahung lah a Pathen lhachan atong, kin kahet lou, mipi lah a hung tou khat le ni jong um intin. Nangho jouse amasapen pen in jana kahin pe uvin ahi. Chule i umnau hi in aneo jeh in haosa touna, ahilouleh lamkai pipu ho touna kibol hing jou pon, hiche ho jong aum kha le, eina hethem uvin lang, tu ka phat sunga chan khat. Keiho insung mite, jua chu ka upa u ahin, tua insung mite phat nei ding chan khat hung sang jep ding hinte. Thilpha bol nom phat kanei jeh uvin. Hiche masang chu kasei nom chu, thil dang dang kabol masang uvin. Chate in Pathen mina jinei ding ahin gon chungchang a hin, chate tuna kin ineipi pa Gogo aphetna tampi um hen lang hijongle, aphetna tampi chu sei pong ting. Aman, henu hepa hiche kagel e. Pathen mina dan thenga jinei ding kangaicha e, ati hi aphetna tampi um jongle, anu apa koma hiche sei, asei hi phetna sangpi in kalan, ama thusei chu anu apa te le a u anao te hon jong kan nunpi uvin tuna hiche kin hi ibol u ahi ti chu kan phondoh ahi nate. Aphetna dang chu kisei da tan tin. Tuna hung ho jouse jong a ka un, gol le pai, heng le kom sah langa, lamkai pipu ka ho jouse sei tan, hiche lang chu sei da tan tin. Ka u sei chu ngen sei tan tin. Khat kan sei nom kit na chun, tuchung hiche kin kabolna dinga hin, ngaidam kathumna nom khat chu, pe dinga lom, ahilou kou dinga lom, ahilou le, geldoh dinga lom, insung miten kageldoh lou khat le ni um ding hi katahsan in. Hichun hiche um kha hijongle, ahung ho jouse, keihon kapeh lou vanga hung kalsong ngam jin, ahung ho jouse chunga jong kakipah in, kabolkhel ho jouse chunga jong ngaidam kathum in ahi. Tunin, hilang chu iti chun koi kit u hite, keiho insunga hin, thilpha bol ding kahin nop jeh u chun, tu le tua kahin bol nom u chun, chenna jol sunga hin, ka u chu nung sung lha taro. Chenna jol sunga hin, haosapa hin, kachen ding anop lou jongle, kachen thei lou ding ahi. Chule tuni kin jong hi anop lou le kabol thei kit lou ding ahi nahi. Hijeh chun, hiche khotol haosapu in, hiti tabang chen theina jong eipeh a, kin bol theina ding ho jouse eiphalpeh jeh in, ama jong hi thilpha khat, thil khat peh nom kanei uvin. Ama jong chu ana kiging in tin. Khotol haosapu. Ani lhinna insunga, eima insunga, kapen bompi hilouva, ka upa, kakaina pa, ka upa jong hi, hijouvin ahung ding tan, hijongle ama umlou le, anaopa kei, kanaopa kei kaumlou ahi jeh chun, ama jong hi, achunga, thilpha khat kabol nom uvin, athum lhinna, pute umlou le, tute umlou ahin, pute umlou le, keiho chang hi kaumlou diu ahi jeh chun, tunin kapute chunga jong thilpha kabol nom uvin, hijeh chun tunin, achom achom a kou louvin, kasei masa, khotol haosapu jong hilanga hung dingdoh hen lang. Chule ka upa jong hung dingdoh hen lang. Chule kanu kapa jong hung dingdoh hen lang, langa hung kigol hen lang phat khat in. Ijou phat ama che che ti jin sing tin. Kanu kapa Ngamlet chapa chu ahi le. Hiche hi, insung kin a dinga kin len ahi jeh chun, keini nupa kan neipi in, khotol haosapu toh, ka upa toh, kanu kapa toh, khat cheh in kan neipi in, nanu chu. Hichu chapang kibolsah lou ding ahi, alen la ngai jeh chun. Minu mipa, imopohna ahi jeh chun, hiche hi kei le kan neipi in, amaho sese hi, Pon khat khat hin silpi hon uvin tin, haosa, hotu haosa, ampi hon dinga pa. Tun, alanga hung pam kanu papa ve. Lim tu kila tu kati. One, two, three. Tun chibai hung kipe vinge. Abang la lai kon le kakan, kakan kote. Tua hi Pathen lhachan atong. Thilpha bolnom kanei uvin tuna kin theng tua hung pang. Pu Paominthang ahin, Central Pastor pa ahin, Molnoi Pastor pu. Nangho jong hilanga hung kigol uvin lang. Hiche hin pe ding chun kei dinga, kamu masapen, Sisi le anu neo nu, Lalam, kei noiya pa jinu chu hung ding in tin, hiche chu, amaho hi chapang lang hon an bol ding ahi. Amasan Pu Pastor, abanin Central Pastor, Molnoi Pastor, hiche chu, Lim hung kila kit vinge, hoi hi jong la. Hiche chu tuna mi jouse hin phat anga lal ding jeh a chu kahet khamkham uva seinom tampi nei leng. Jou khat le seikhel khat kinei jeng tiu. Jou a themtha achaina lama ka, anu min ahin seidoh chungchang a chun. Chate ho hi adam chang hi ho, amlou chang thu asei in. Ahinla, adam chang ho khat le ni hin Pathen jal a nute pate tepna numei pasal anei jin, hiche tabang kabol thei jin jong, kachate chunga avel in kipana kaphong in, nangho jousen jong taona nin gel ho kit in, avat lai ho bol kit ding katao le, keima phat chan chu tante. Tuin pute phat hung hin tin, pute hon phat hung kilah dingin kan kou tan ahi. Amasan in tabang phat pha kamu jeh in, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Ahiu in jong veikhat kahung dingdoh tan, hijongle keiman amasapen in, ahe tamtah in, khosung miho ihe tamtah um nan tin, hijongle sala langa kisutu ahi jeh uvin, kei kamin Thangjahou Haokip ahin, kapa chu ahile Ngamkholeh ahin. Tunia chulai a kahung dindohna jeh ahile, kani Vahnem jal ahin, kapu min chu ahile Onkhothang kahi. Chuchu, introduction tabang keima koi kahi chu kahin sei masat in tin. Chenna kina a kigamlhat jep jeh chun nu le pa te ho hi Pathen lungset in dam nalai jong ule, dei bangin ahung thei pouvin, nangho jong namu nom soh kei uvin, nanghon jong amaho toh kimuto ding thanom soh kei uvin ati ti katahsan in. Hijongle, koipa phat in Pathen phattheiboh tu chan le kidou jou poi ti banga chu, chulai khomun a hi tute ho ti dam hin kin anei jing kei u ahiloule, kum seh tabanga hi tabang kipa maicham ahiloule, lolhinna golvah ima nei jing kei uva hi, keiuvin kajo jep lou dan u tan tin cha jangkhai pen in sol u hinte. Hichu mipi ho jousen ihetthem diu katahsan in, kum kim lang chun kei le Gogo jong chu kaini keiuvin ama jong hin, kapute ho lel la dei tauve, namu le chun navah pen in tai ding chi. Nu le pa te hetlou kah keini keiuna teng kahin sei in tin. Chapang cha jongle kahin sei ding u ahi, kei sanga hethem, ajeh chu hilai muna kapi kapute ho lai muna ini kivui jeh uvin, pu le pa te ho thu teng khat sei leng. Kei sanga ahe jong nam diuvin ken kamu lou tampi um jongle, athu chu tunia hi, pute phat a houlim ding kahi jeh chun, kahi jeh chu themkhat kahin seisao jep ding in tin mipi hon nei hethem in lang. Keiho hi, kapate ho hi, kapute ho hi, Muraidup khomun a ahung chen nau hi, 1970 lah vel a chu, hilai khomun hi ahin jun uva ahin cheng pan ahi in. Hichun hilai khomun a hin kanite ho ngan jin uvin, kapate ho hin, kapute ho hilai mun a hin ahin kivui uvin ahi. Hichun hilai mun a hin sot tahpi kana cheng jongle, 2012 kum chun hilai khomun hi keiho chun kana dalha uvin. Jongle kapaneo te chu um nalai in, tunia hi ama hung houlim thei hin, ahin kahung kihou lhon le, nang jan hi chu kin mong mong a hung nei, nang nadin de ti jeh a chu kahung dindoh jing hin tin. Keiho hi hung thu chang chu themkhat in pha in kating ni, nei japi uvin lang, eiho in sei ging bang u chun, mi upa Pa Ngamthang in ahin sei a, keihon koi koi kajong uve ti lah chu keiho jong hi khat kahi uvin. Keiho hi Changlei te kahi uvin. Changlei te lah a chu keiho kai hi Khuplun te kahi uvin. Hichea chun, kahin sei, chilang kahin patna jeh hi, kani vahnem sese lou, amaho dinga apiu, tua Gogo ho dinga apiu, ni Tingjal a hin chu keiho ni ahin. Ama jeh a chu themkhat kahin pat sao jep ding ahi. Ni Tingjal hi Pu Khuplun chilhah dinga chu, ama hi pasal hile keiho insunga mi upa pen hi ding ahi. Ahin ama hi numei ni hita jeh a chu, ama hi, mi upa chu hitalou in, anaote jong ahin lo ahin. Kapute ho thum lah a chu, ama, apaneo chate ho, ahilouleh apaneo te ho chun, ama chu kinu chu ahin lah uvin. Ni Tingjal chu, tua Letgoulen, apu, Pu Chungkholel, ama toh chun ahin kicheng ahi. Hijeh chun, hiche thum lah a kon chun keiho lamkai chu themkhat hin sei leng. Pu Luntong, Pu Luntong cha chu ni aumin, hiche Pu Luntong upa cha chu Pu Onkhopao le Pu Onkhomang ahi. Kani le kagang hin, khankho neitah chu ana bol jeh hin, amaho kani Tingjal a jal a chu, ahilouleh kani jal a hi, Pu Onkhopao min chu, achapa ani channa Paokai hi, Pu Onkhomang, Onkhopao min ana lo ahi. Abanin Pu Luntong chilhah a Khaikhothang le Khaiot ana nei hin. Khaikhothang le Khaiot chu Khaikhothang tah jo ahin. Khaikhothang tah jo a chu Khaikhothang in chapa li anei. Chapa li ho lah a chu alen pen hi Tongkhojang ahin, Onkhothang ahin, hiche keipu ahin. Abana Jangkholun in Mangkhothang in. Mi kapute hi li ahi. Kapute li lah chun adang chu hin otdoh kit inge kating. Hiche tua Onkhothang chilhah ho chu ahile, tua, achate hi sagi ahiuve. Tua damna lai soh kei uvin Pathen lungset in. Hiche adamna lai ho cheng lah chu, kanite lah a alen pen chu Ni Ningkholam, abana ama hi tuin Saihi a amin, Ni Ningjalam hi ahile laiya, Muraidup khomun a chengin ihet thei diu chun, tu le tua pa, conduct pa, anu khu Ni Ningjalam. Abana chu kapa hin Ngamkholet. Alina hi kani Vahnem, tua tunia kin neite anu ahin, Ni Vahnem hi alaitah ahung hin. Anoiya chun Pa Thangkhokhai ahin, hiche kapaneo hin tun jong chulai mun a khomun a chengin, atamjo um jou hih jongle. Abana hi Pa Otkholun ahin, aneo pen hi Ni Hatkholam ahin. Sagi ahiuve. Hiche sagi lah chu kani Vahnem hi ami laitah ahin. Ahiva kahin sei bangin, chapa anina chu Paokai chu, kapu Lente ho min ana losah uve. Aban hin, adang, tua damna lai dinga chun, achate lah a neo pen, numei lah a neo pen, anumei langa chu sim kit le numei lah a ni nei ang ti thei hi. Pute ngailutna jal ahilouleh jana jal, ngailut, mi mu thei, ahilouleh keiho het thei chan geiya, avetsah nau chu ahile, chanu ni chan nam, chapa ni chan nam chu, keiho min alo jiu jeng hi, cheng hi keiho dinga kithangat um tah khat ahi. Chutoh kilhon chun aneo pen nu chu Lamneikim nikum 2021, March la chun ana jin ahi, cheng chun kapa chu ahung nai. 2015 chun Paokai chu ana jin e. Ka vetna le, kan kute hon aseidoh, hoi seidoh lou ham chu ka hepon, ningkum a ka jao lou jeh chun. Ama chate lah a jong keiho min pu sese, golvah bol masa ahi jeh uvin jong ka kipah e. Abanin, achaina lang hung hitan tin, kanu neo jong hung dingdoh intin, keihon jong thilpeh neo neo kanei nom uvin, lentah tah hi kanei nom vang uva kahin poh jou lou hitan tin, chule, achaina pen a dingin, chapang cha jongle, pute mina hung dingdoh kahi jal in, tunia hung kicheng, Gogo ahin, Vava ahin, Pathen in cha le nao in naphung vuh lhan hen lang, in chen lou chen in, namapui jing lhon tahen, ti chu achaina pen a kahin sei inte, kakipah e. Kanu neo jong, thilpeh hi keiho neocha cha cross kahin bol diuvin, kani le kagam jong in dingdoh peh leu chun kipah inte, amani asei nom le chang khat chang in sei. Mi tamtah na lungdong jong um ding ahin, kei hin thilpeh ding hi, tuni kin nei teni ka u teni hi, achate hon atamjo ti ding ham hi, kin bol, hitabang dan thenga ji nei ahi jeh uvin. Amani mi lolhing nu, mi lolhing pa hi ti vetsahna a keiman. Mi thilpeh tabang jong, ahoi jong, ahoi apha jong hipoi hijongle. Monu le mopa pelou a amani hoi kahin peh ding kei hi. Chi kahin peh diu, kahin peh chai uleh keiho phat kichai ding ahitai. Okay, now we go. One, two. Hiche va hin, insung miten, ka upan, ahin ngaichat a chu, tuna ahung kalsong MDC pa le Vahboi nu le pa mipin ahet nom jeh chun tuna ka kou lah tamtah um jongle, Pu MDC ahin, Vahboi nu le pa ahin, amani hung ding u ahin, amna hon a, hiche chu mipin kihe le ti chu het nom na ja ka u nan ti ma koma hon in seipeh u. He, ka sei lo, Meitei pau sei. Sa muta lep khat pi ro, MDC. Hiche chu tu chunga kan vel seinom na chun, thing thing a sei a chu, inkote ho, thingnoi langa, lamkai len jong ka kouvin, koi jong, koi jong ka kou hijongle, tu chunga kinai hung lhapi chu, Pu MDC jong hung, aphat tamtah ahin suhlut jeh a chu mipi lah a ka dinsah doh nom kit jeh uva chu kan bol intin, Vahboi nu le pa jong ka theilou tamtah in ding jeh uva chu kan dingdoh sah intin, keiho chu ka dingdoh jing jeh uva chu boilou ahitan, hiche chu aval a kan lah hin chu ka sei kit ngai lou mo te. Local houbung le department ho phat hung intin, hiche hi houlimna hi kan kou dungjuiyin hung leu chun kipa um inte, kan tol dungjuiyin. Houbung hung masapen intin, abana hi men department hung intin, abana women hintin, abana hi BYD. Kipa um lheh jengin, tunia isei diu chu tamtah um jongle, athupi pen chu, kipa nikho ahi toh kilhona, kipa thu isei diu ahi. Hitoh kilhon chun, houbung mite ho jouse hi, aneo a pat alen chan gei, kabonchauvin, kakipah soh kei uve ti nahet soh kei uvin, keiho jong kakipah soh kei uve. Chule, tunia, hichea, ichate niu, amani kin jal a eiho jouse hi ikisuhto u ahi jeh in, ahung ho jouse, Central Church Pastor hin, Molnoi Pastor hin, kin thempu a eipanpi pau, Pu Pastor ahin, nabonchau chunga amasapen in, nangho chunga jana kahin pen e. Chule mipi ahung pang ngailut jal a hung lhon jouse nabonchauvin, ngailut jal a nahung pan jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule ichate niu, Gogo le ichanu Vahboi, amani hi kipah lheh jingin, houbung mite hon kakipah nau hi kasei chim jou pouvin, thil dang dang chu thil chom ahitan, hitobanga houbung sunga kin loupi tah, amani jong, amani jal a igondoh thei uva itohdoh thei jiuvin jong, Pathen in amani chu mapui hon lang malam hinkhoa phatthei boh hon jing tan ti chu kaseidoh nom in, chujongle houbung mite hon kakipah uve ti kalval in jong envelope neokhat kapeh nom uvin, hiche chu chapa Gogo le chanu Vahboi nani hung dingdoh hon lang hiche chu hin peng kati, kei phat achaina hitante, kakipah e. Abana kigo dingin men department ho kigotna nei leu kipah inte. Abana women ho hung le kipah inte. Amasa mipite ho jouse, tuni hitobang nikho pha ho eimusah u, i Pau Pathen chu thangvah in um tahen lang, Women Department Mo Vailup taona kana ngaichat pen u le kana thum jing u chu, chate, nungah gollhang ho Pathen houdan theng a, jineina chaneina anei theina ding uva kana tao jing u. Pathen in eilolhit peh uvin, eimusah uvin, hijeh chun keiho jong kakipah uve ti vetsahna hiche envelope hi mopa le monun kipah thanom in ihung patsan peh uvin tin. Lim jong khatvei. Kipa thu isei nauva isei khel um le ibonchauvin Pathen min in eina ngaidam uvin lang, keiman kipa thu kasei nom hichan chu tante, kakipah e. BYD te hin, ajo a la sa kon uva chu kibol u hitan, agom lam ta. Tua Vahboi hi thusei chomcha cha sei ngan chang hitan, mipite ho lunglen tah in, lunglen tah in ngah uvin lang, gambih le department ho hi ding hin, hiche hi amahon kigot dungjui uvin, general a hin, men a hin, women a hin, youth department ho na kigot dungjui uvin, ban nei chan phat hin kilah lou chun kipah inte. Gambih. Lamkai te hon kei phat min ti jeh chun kei kahung masat ding tante. Kipah in, Pathen phatna te ho khat ni thum hitia sem thei a um jing thei jal uvin. Hitobang phat pha eipeu Pathen amasan thangvahna kahin pen ahi. Kahin sei ding chu thil dang ahipon, kipa thu ahin. Thusei theilou kahin. Tampi sei pong kating. Jaum tah Pu Minister ahin, Pathen lhacha dang dang ho ahin, lhangsung molsunga lamkai len dang dang ho ahin, ahung kikhom houbung mithengte ho jouse hiuvin. Hitobang phat pha imu theinau hi Pathen jal ahi. Chujongle, hitobang imu nadiuva lunggel ngaito hin nei, ichau inao Gogo ahin, Vahboi ahin. Amanin Pathen hingpum le nu le pa sei ngaitah a hinkho ahin man jeh hon a, tunia hitobang phat ho imu ahi jeh in, amani chunga kipa thu isei uvin. Amani jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Tuma bana jong Pathen in tahsa le lhagao va insung nom semdoh ding le munpi umtah, vetjui thei tah nu le pa hi jing dingin, pen hin la jing dingin, damsunga phatthei hin boh jing hon hen lang, hin mapui jing hon tahen. Gamsung nute ho jouse le tohkhompi ho jouse thakhel a, kipa thu kahin seina hichan chu hintin, tun keiho jouse, nute ho jouse thakhel in secretary nu jong hung dingdoh hen lang, hiche kipana jal in ngailut thilpeh envelope neocha hi hin pe hen ung kating, hiche chu keiho phat hitante, kakipah. Abana phat kilah dingin Men Department. Hitabang phat pha phat hoi eimusah u, Pathen a kon in jin, Pathen ithangvah masa uvin. Tunia, adia, hiche lai houbung muna, tuni gon nauva Minister a hung pang Pu Pastor ahin, chule atohkhompi Pastor Central Church, chule Molnoi Pastor kajana kahin pe ahi. Chule tohkhompi cheng jong thalheng tah in ahungin, kipah lheh jengin, chule adia, Kuki Baptist Convention Gambih number 17 pate kilolna te ho hi chate ho in ngaisahna ahilouleh khohsahna neilou uva hitabang kin gon ho hi umjou lou ding ahi. Hao jeh a mu theilou ahilouleh phet jeh a mu theilou, hiti ho Pathen thahatna jal a chate ho in ahin gon dohna chung uva hi Gambih pate jouse in kipana jal a thilpeh dangka 2000 peh ding ati hi, tuni in hiche chapa u Gogo le Vahboi in ahin musoh jal in, amani jal in Pathen thangvah uvin, hiche kipa thilpeh hi kahin peh le keima pachat chu tante. Kipa me. Lamta Pastor jouse hin, chule houbunga lamkai mipi ho hiuvin, chule social worker ahilouleh social leader hung ho jouse hiuvin. Kuki Baptist Convention, Circle number 17 thalheng in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Phat sot lheh le kipa thu neo khat kahin sei nom in, tunia hitabang golvah bol Gogo hi Gambih sunga jong kiloikhomna asot tah ana kinei jin, ama hi simthei um tah. Tuni geiya hi Gambih in boina ahilouleh hahsatna mai jongle ama hin kithopina, vetsuina hi anei jing nalai ahin. Chujongle, ama hitabang government a tohmun anei masang chun keiho khu lakha na jong school ho a in kana goi uvin, aman jong pontho tah in school chapang ho chu vetsuina in aneipi uvin. Alha talou ho jong ahina banga kipe jou lou. Jam khat chai le tu gei jong hi, lha khat talou ho hi pilhing lou a um nalai mai thei ahi. Hijongle, ama in toh ngai tah in hitichun, chapang ho ngailutna ana nei jin. Tuni hin government jong tohmun amu in, chuchung chuna tuni hin hinkhoa hinchenna semkhompi ding, numei phatah jong akimun hitabang, golvah loupi tah ho chan gei abol thei ho hi kavet nai le, ama jong hi aphatna jal ahi ti jong chu kahin phondoh nom e. Chukit le, seisao jep kit leng, jan hin jong kasei tan, Gambih a hin, phat sot tah hi hitabang dan theng jineina hi anam jou behseh tapon. Pastor ho hihen lang, ahilouleh houbung lamkai ho hijongle, assembly tengle hitabang ho ahung kisep theina ding chun nasatah in, kihoulim khomna seina anam jingin, hijeh chun hitabang dan theng kichen ho jong hi youth department ho toh, seminar ti ho jong mun chom chom a ana kibol jingin. Tuhin Pathen lungset in kum ijat ham khat ham khat hi, kum sim tabang hin dan theng a kicheng ahung um jing tan, khat keu hilou kum khat le mi ni mi thum chan gei jong ibol kum jong um tan. Hiche hi, khangthah te lah ahin, chule nu le pa te lah ahin, Pathen in, kikhelna khat igambih uva eipeh khat in, kamu in, hichun khangthah ho jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Gambih in hitabang, golvah ho hi akidei vangin, tamtah um ding kidei vang chu, kithopi jouna vang chu imacha kinei pon. Ajeh chu Gambih jong hahsa ahiuvin, hijongle hitabang hin gol a mai le, Gambih in tam hijongle dangka 2000 hi kithopiu te ti hi Gambih Assembly in phat sot tah chu kilolna ana nei ahi ti hi hin chepi peh u ahin, hiche kipa thu phongdoh ding le, Hiche kipana khamkham pe dinga chu Gambih in phat hung kinei bouvin, hiche chu kan pe lou nom e bou e, Gambih mina. Chairman pu lungset tah in hung dingdoh taro. Janin na dingdoh ten tuni ten. Abana phat kilah dingin Youth Department ho kona kan nei. Masapen in, tuni kin thengte ho, tu phat chan a hin pui u, Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Phat hi, phat sot lah lou ding ahi jeh in, chang khat chang ni bou sei ing kate, sei ding tampi um jongle. Tuni nikho a, hitabanga kichenna, thenga kicheng teni, gollhang Gogo le nungah Vahboi hi, khangthah te ho jousen jong kahin kipapi lheh jeng uvin. Hichu amani hi Gambih sung khangthah te lah dinga jong hi, ahitia simthei hung um tah le, hitabanga chu khangthah sung hin ngailu cheh chu ahi uve. Ahi din, Gogo hi tu masanga chun, hitabang chun Gambih sunga hin khangthah jut langa hin lamkai phat sotpi ahin pon in, government a kona tohmun jat chom chom ho ahin mu nikho hi Gambih lang hi angah bep ahin. Khangthah ho jousen tunia hitabang kichenna anei hon hi kahin kipapi uvin, chule Gambih sung dinga jong thilha sang in jat a tale ahi lai cheh chu ahi hon tan, kahin kipapi lheh jeng uvin. Chule amani koma katepna nom u chu, mai lampia hi tahsa le lhagao a hitabanga chu inchen khosa ipi jongle, tahsa le lhagao a hung kiloikhom jing hon a, hoitah a vetchui thei tah a chen lou hon ding hi kadeipi pen u ahin, chutah hon chun tuni nikho in Youth Department in hitabang ho hi kithopina hoitah tah jong akinei nom in, hinla thil hoitah tah jong akipe jou poi in, hijongle jo khamkham in hiche kongkang hi, hiche hi Youth Department in kahin pe nom u ahin, tuni manin hiche phatah in kilah in ahi. Chule keiho Lakhan Youth Department in jong hiche envelope hi makham hi, hiche envelope hi present kahin bol nom uve. Kipa umin, phatte ho abanban in ahung chalin, Gambih le department chom chom ho kona kipa thuseina le kipa thilpehna ho hitan, tua hi Village Authority ho phat hung hi ding ahin, hiche jou tengle hin kiloikhomna chom chom kiti le houbung khu level a houbung ho hin, KSO hin, SECO hin, EKCA ho hin, amahon jong phat anei diu hin, kigotna nei ute. Tuin Village Authority ho phat neipe leu hen kipa uminte. Tuni kho a hi haosapa hi abepa vang atah phat a hi tuni kho a hi haosapa in hin lou le kilom ding ahin jongle tuni a hi ken phat kan lai tai. Pathen lungsetna tuni kho a gollhang Gogo in tabang kin ho anei thei jal hin masapen in Pathen thangvah uvin ahi. Tuni nikho a kin neite hi khosunga kona hitabang merit scheme ho anei nau hi athulpina hitan. Hichun hitabang kin ho lomtah le ahi ding loltah a, in neite kiti dam, insung mipa in hitobang kin ho, chate ho, jinei chanei ma ho hi, hitobang kin ho hi, avel ni avel thum chan gei hitobang phat le anung thei a. Khosung jong a hin kol jol a, mipi tampi, molvai le hung chon kha lou ding beh mi jat hung khat, molvai le van chu kha jin, amaho jal in, inneipa jal in, Village Authority in jong, ka ngaisang nau le, kahin gelkhoh nau, kahin phong uvin ahi. Tunia jineipa, gollhang Gogo hi, agollhang sunga, ahet thei dingin, loi le pai toh kisim thei tah, loi le pai bol them tah, pui tah ahin, Youth Club sunga hi, ahin, chule, hou le bih, hou dan toh kitoh a, kiloikhomna BYD hi jong le ama hin, phatah a pan alah jing a, sim thei um tah le, loi le pai lah a, vet jing thei tah khat ahi, ti jong chu kahin phondoh nom uvin. Chule ama hi, lekha simna lam, themjilna lam gelkhoh tah mi khat jong ahin, nikum in jong lockdown sung chun, phailang hoilang la mi tamna mun lah, town lah, lah dunga boina, jat chom chom jeh a lockdown jeh a, themjilna lampi boi tah phat in, khosunga jong hin VA ho toh hin, ana kitho khom in ama toh hin, ama jong pan nasatah in ala in. Chapang avah thai ding, mi mo ding jat nung khat khosunga hi, mi chu tamlou vanga chu, khoa dinga chu, na hilou chun, mi 10, mi 30 ho tabang chu, phatecha ama toh kitho a. Hichu, ana kivetkol in chu, chu na vetsah chu hile, themjilna lampi a gelkhoh e ti chu, kahin phondoh nom jeh a chu kahin sei ahi. Chule ama hi, hetthei ding khosunga kona hin, Molvai le khosunga hin, kahet thei lou ahile, kei khosunga natoh kahin bol a pat a hin, tuni chan gei hin midang aum pon ama bou hin, khosunga kona hi, government service a kijih lou, ama hi ahi pen u. Hichun ama hin dan le ama lolhin ho hi kivetna hile, khosunga dinga jong, simlai chapang ho, themjil lai ho dinga jong vetton thei tah, vetjui thei khat ahi, na jeh a chu themkhat jong chu kahin phondoh nom kit ahi in ahi. Chule, tuni nikho a hitobang a kin le dong an nei thei a, mi tampi na tum a abol thei lou hijongle, asuhdoh jou lou hijongle, tuni nikho a aman hitobang a chu kilom tah a, Pathen dan toh kitoh a jinei nan nei hi, keiho jong kakipah uvin, kahin ngaisang lheh uvin. Hichun, keiho, VA ho mina, ponsil khat kanei nom uvin. Chutoh chun ahin, chule, Haosapi hung potdoh kati o. Haosapi in, ti la kilom hung chu chu a. Chule, abepau hi Pa Thonghem ahin, Pa Thonghem hi anat asat jeh hin ama hi, chi le vale aboi hi chun ama atahsan lheh jou pon hichun tuni nikho hin bepa hina in ama atahsan lheh jou hijongle tin hiche bel hi ahin pe in chutoh hin, abepau mina kahin pe diu ahin, chule pon hi, Gogo hung pot le ma, Haosapi in chun seipeh intin, chuchu, nanga ni ha. Kipa um lheh jengin, haosapu. Kakipah lheh jengin, kipa thu tamtah sei ding chu, tamtah in sei tauvin, tuni hin keihon Gogo hi, khosung mite le ahilouleh houbung mite in kineppi tah le lungmonpi um tah a kanei u ahi ti chu, kipa thu sei jou lou ama chunga kahin pon ahin, tuni hin, ahinkho a, aji ding, tuni a hi houbung mite le khosung mite, Pathen anga, hita chu, la hou dan thenga jineina aneina ahin, kakineppi nau le kalungmonpi nau vetsahna in amanin jong khosung khat na inchen khosah khat hin sem ding, hin tungdoh ding ahi hon phat chun ponsil hi achanga silpeh lou ding, ani hon a hin silpeh tete ding kanop jeh a chu, chang khat chang ni kahin sei ahi, kakipah e. Nang hung doh na. Ja, kipa thu bia kichaina seilou ding chu kanop lou a microphone kan hon chai kit e. Kipa me. Kipa min Village Authority ho kona kipa thuseina le thilpehna chan chu ni hin tin, abana hi insung miten phat khat ahin thum kit uvin, hiche phat hi insung mi ana dinga kilom khat in le kipa min te. Mopohna len ho hi themcha khat chu kipa thilpeh chu insung min akinei nom in. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ Honourable MDC memberꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯪ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ, please, ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯔꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Kiloikhomna chom chom hoa kona houlimna phat hung hin tin, hichea hin, KSO hin, SEGO hin, DKCA hin, chule kho level a houbung ho, department ho, koi tabang a houlim nom um le atin, changval a vang hi hung hilou ding dan ahi. Hiche phat chu hung hin tin, tuin, kiloikhomna chom chom ho phat nei nom hon, phat hin kilah le kipa um inte. Amasapen pen in, tuchan chan eihin puihoi a Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tunia gollhang Gogou toh nungah Vahboi, dan thenga kichenna aneina hon hin, KSO Kamjong jong kakipapi nau sangtah kahin nei uve ti chu kahin phondoh ahin, gollhang Gogou hi, lhang sunga dinga adih a simlai kiloikhomna ngailu ahin, amasangin jong hitichun, sum le pai a kithopina ana nei jing ahi jal ahin tuni hin, KSO simlai kiloikhomna in, kakipa nau thilpeh neo khat hi kahin pe nom uvin, chukit kahin seive nom a chu, jan hi kin a chun, nungah Vahboi kin a hung chun, hung kilha in ahinlah phat chu kinei te hijongle, gamsung khat na, thakhat dan a chu kigel jeng ahin, memento hi amani agom a dinga chu khat hung kisem jeng ahin chu hi, het jing nai chu, hin simdoh in tin chu kahin pe lou le chu, KSO Kamjong ho phat chung hi jeng ahi. Kuki Student Organization, Kamjong District, Manipur, kipapina thubol. Gollhang Gogou Haokip in jatam laiya nadei lhen, nungah Vahboi Haokip toh najanggop nikho lhon nisim 7 Tolbul, 2022 in Kuki Student Organization, Kamjong District in jong kakipapi nau mongmo jemkhoi in kahin pe uve. Pathen in tidam ludam, mitphet haphet, chanu chapa nei le gouvin nahin sa jing lhon hen. Nadam kumkho lhon in, chung Pathen in nachung lhon hin ve jing hen lang, hamphatna le chamna nahin pe jing lhon tahen. Tolbul 7, 2022, Mobile Executives of KSO Kamjong District. Hiche hi, KSO Kamjong District in kabol thei pen u chu hi in, tuni hin loi le pai, ahung lhanom a hung lha theilou, adih in President pu jong hi insung boina jeh in, hung lhanom ten hin hung lha jou poi, loi le pai dang dang ho chu boina chom chu ahung lou hin, tuni hi kei kahi in, Joint Secretary pa keini hin, KSO Kamjong District langa pan kahin lah hon hin, tuin lungset tah in hiche hi, Gogou le Vahboi in hung lahpeh un le hiche chu keiho kin hung hi jing ding ahi. Abana kin hin la dingin, Seiyo ho phat hile. Phat hin kilah la chun phat te, Seiyo, South Eastern Kuki Youth Organization. Tuni kipa nikho, ngova nikho, ahi toh lhon in, keiho Seiyo hin jong, ma bol thei nei hijongle, lamkai mi 14 lah hi, mi gup sagi tobang hin kahung lha jou uvin, kabol thei kham kham u, pun hi kahin silpi diu hin tin, aban tum chat sei be lang, gollhang Gogou hi, thil dang dang in, Seiyo hin mi kiloikhom na jao kha be hijongle, ama hi lhangsung kiloikhomna, gampi dang hin ani ha jaovin, ahinlah amaho hi Seiyo a dunga heimil theilou, suhmil theilou insung ahiuvin, nungah Kikim ahin, um talou, gollhang Jangthanlal Seiyo lamkai, ana pang Seiyo ngailu tah insung ahiuve ti chu kahin seidoh nom hin tin. Tun kaloi dang ho hi hung thei ta hijongle, kei president kahi in, Maxi hi le ama finance secretary ahi, keinin Sek Jun ka ngailut vetsahna uvin, pon khat silpi uvin chu kihou phat chaina tante, kipah e. Phat hi achaina lam hi ding ahitan, tu hi kin neipa phat hung hi ding ahin, kin neipan phat ahin nei chai le kipa thuseina, kikhenna lam hung hi ding tan, tu kin neipan phat chun kilah le kipa um inte. Tuni damsel a kinte ho, boina in cham lou hila, ichai thei jeh in amasapen in Pathen kathangvah in, chukit le ei ngailua hung kalsong loi le pai hiuvin, nu le pa hiuvin, pi le pu te hiuvin. Nei ngailut jeh le Pathen jal a hitabang kin kanei thei jeh a, nei hung up thei jeh in jong nachung cheh uva kipa thu insung miten sei ta jongle, keima hina chang vel in kipa thu vel in kahin sei je. Chukit le jousen a hung ka pute ho, ka pute ho chen pute an ha sei je, chen kin jong ka pute themkhat in sei in kati. Kei hin adang sei pon, pute hi thum kanei in kei hin. Pu hi thum hin khat chu Seikhojang ahin, khat hi Chungkholen ahin, khat hi Chungkhoem ahin. Hiche thum ho hin chapa get anei uvin. Hiche chapa get ho chu keima dinga hi ka pate ahung hi tauvin. Hiche pate ho, ka pate ho hin ji ahin nei uvin, ahin nu get kahin nei. Tuni chan gei hin Pathen lungset in ka nute ho get te, get cheng ho hi adam nalai uvin. Hichun tuni nikhon abon uvin hung thei hih jongle, tuni chan gei a Pathen in lungset uva damsel a, ka nute ho damsel sel a um thei nalai jeh in jong ka kipah in, amaho jal in Pathen ka thangvah in, hichun jou, tuhin thilpeh kipe le hung boi jep ding ahi jeh in, in langa kipe tauvin kating keiho chu, athu chu kahin seidoh inte. Abanin ka nute ho jong sei uvin, sei ding chu kahin gel le, um nalai hi kilom e. Chukit le keima kin a hin ni thum ni li lang hi kiboi ji ahin. Eiman kin a kinei vang chu eiman natohna tham ho hi kibol jou ji lou ahin. Hiti hi kibol jou lou ahi jeh chun houbung mite ho ni thum ni li sung hin program te ho lolhin thei teitei ni ding hin natohna tham in boipi uvin chukit le, athu ahin ala hin chukit le natohna in kiseimo pi uvin houbung ahin chukit le youth te ho hin hitabang a nei ngailut jal uva, hitabang a phat te ho tampi pi nei suhlut uva, phat te ho na in uva, ahilou le na kin a dong u, nahin dalha uva, keima kin ho lolhin thei ni dinga phat nahin suhlut pi uva, kin te ho damsel a ichai thei jeh uvin jong, houbung ahin youth te chunga jong avel in kipa thu kasei in, thilpeh ang chu hilai mun a ipeh lou ding katia, kana peh lou ahitai, hichu chu mi pang kikhom mipi te ho in nahethem diuvin kahung tauve, chukit le adang hi sei ding umlou hitan tin, avel in hitabang damsel a kin te ho kanei thei a, chukit le ei ngailua sah le lhang loi le pai, pi le pu, nu le pa hung kalsong jouse chunga kipa thu kasei jin, keima phat chan chu tante. Insung bepa a konin kipa thuseina phat nahi le kipa um inte. Amasapen in hitabang phat pha eimusah, program hung bu ho ahin, chule houbung mite ahin, kin neite ho jal in Pathen kathangvah e. Kipa thu hi ahung doh, dingdoh jousen kipa thu isei tauvin. Achaina khel a insung mite khel a ken kipa thu kasei nom chu, insung mite hon ngailutna jal a program eina pe, invite card eina pe ho hi tamtah eina pe u ahi. Tamtah apehna chung uva card dong jal kiging akihi. Hiva hin mi tamtah ahi, mun chom chom ahi jeh ahilou le, boina chom chom jeh a hung jou lou tamtah um ding ahi. Ahung jou lou ho hung tahih jongle, card amu tei diu hi kaginchan amaho chunga jong, hung tahih jongle, kipa thu kaphong in ahi. Chule ahung changse hi, tuni insung mite hon adih dih in ahung chang, houbung ho ahin, chule house level a hung ahin, society level a hung ahin, ahilou le insung mi hina ahin, gol le pai hina, ahilou le lhangsung lamkai hina, chol le gol hina hung ho jouse hi, insung mite thakhel in achung uva Pathen min in kakipana kahin phong kit in ahi. Chule achaina in, Ahung jouse hi ngailutna jal a nahung jiu chun, tu hi jongle ka bepan, bol uva ankong aluina hin, nabon takeuva nakam hei soh kei diu ahi ti hi, Pathen mina insung miten kan temnau achaina hiche chu tante sei kit lam le kingai lam. Kipa umin, Pastor Ngampao in phatte ho chaina kipa thuseina nei ding hintin, tuni nikho hiche kin thengna itohnauva conduct kahin pohna hin, mihem ijeh a seikhel bolkhel ahilouleh, Pathen mitmu a dihlou, mihem mitmu a adihlou aum khah le Pathen min in nei ngaidam uvin tia Pathen le mipi anga ngaidam kahin thum ahi. Ove Pakai Pathen, tuni nikho loupi tah kichenna theng phatpite ho apatna patna ajo chan geiya, nangma loupina le nangma Lhagao Theng mapui jal a jonna nei chan jal uvin vangpha kakisa uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tunung tuma jongle hiche houbung sung le insunga kon le hiche gambih sunga konin khangthahte ho ahinkho sunga hitobanga nangin naphudohsa Pakai, Eden muna kiphutdoh hiche kichenna theng hi hung pung jeng hen lang, adeh in Pakai, khangthahte ho mangcha hitobang nikho loupi ho hi tuni hiche Molvailup khosung houbung sung keu hilouva, kalhang sung kanam sung uva nangma choi-atna aum jing theina dingin, Lhagao Theng in eimapui diuvin ninga lhandoh kataovin ahi. Mihem hi jal a tunia kin thempu a kipan keiho jouse Pakai kalhinlel nau kakhelna ho eingaidam uvin. Amavang Pakai tunia mipi ho jousen nangin naphudoh hiche kichenna theng kamu bang uva kalungthim sung uva hiche doina tup nei puma nangma phattheiboh chang dingin nakhut thenga kakilhan ahi. Moupui golpa ahi toh kilhona, tunia Pakai hiche phattheina chang insung mite hon ahung lha jouse a dinga ngailut ankong anluidoh te ho kana jon khom leu ahin, Pakai Pathen insung mite abeina chung uva nangma in phattheina boh kit ding le ajong nachate ho a dinga jong kilungkhat kithakhat le kingailutna le naloupi phondohna soh theina dinga jong, hiche ankong ho jouse jong nangma khut thenga lhana, hijeh a hi napanpi dingin Jesu mina katao e Pakai Pathen. Hinkho a dinga kalungset pen, hinkho a dinga kadeilhen pen, kalungthim le katahsa pumpi nang kape. Hinkho a dingin kahin sange, chungmang Pathen thutep dungjuiyin, kalungthim le katahsa pumpi nang kape. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sange Go, ngailutna bulhing se pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Chule jo umi ngaichen dalha, damsunga dingin kahin jun e, lungmei thalhom le lunglhom keima nei ve pha. Lungkhan jen kahethem e, nop ni hihen dang ni hijongle, akhon ni geiya kangailut jing ding nahi. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sange Go, ngailutna bulhing se pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe. Insung minu le mipa, mopohna chu hichang tai tuni. Pathen le ahoubung mi thengte angsunga, Pathen thu hinna ikitepna, phattheichanna tina hung hihen. Christian insung nomtah hin semdoh dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin. Christian insung nomtah hin semkhom dingin. Banjal in kahin sang e ko, ngailutna bulhing sepungin. Kahina jouse tunin nanga ding. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin. Christian insung nomtah hin semkhom dingin. Banjal in kahin sang e ko, ngailutna bulhing sepungin. Kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Kahin pe tai. Kahin pe tai.